Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí añár báiyain zediggín néki Ruáingga mozolum maa bóinain baf báiyain asó, onorár bái Nur Kamal Insaniyot TV cenelor torfóttun onorá bekkúnoré cúkuriya ebong tehe dilor sáte dua. Hás gorí añár zat néki, añár koum néki, zediggín néki dhaidhór ókkol asó, onoráre fúazadde, ziín néki añárár mozolum maa bóinain a hoda laimte uiththé hodún duk toklif. E mozolum maa bóinain iínollá iín dase Aikkafor IDP kemot táke de hodún mozolum maa bóinain dehódde híin eriya. Toi e mozolum maa bóinainollá dase aijja dase Amerikattún añárár bóin zibár nam Hálima, bafor nam Siddik, íbaye dase 2 lak thiañ diyé, hás gorí dase aijja dase 2 lak thiañ dase bari dibou ebong ki cúndor gorí dua goríbou mozolum iíne. Hás gorí mozolumor dua Allaye kobul goré, añára saiyúm, añára e fúañti át tuliyúm, mozolume dua gorédde híinor fúañti, añárar dua Allaye kobul goré fain. Cúkuriya añárár bóin Hálimare, Hálimare dase añáttun dase, añár torfóttun dase beca beci dua gorá zar. Toi Allaye dase onor fuain cúainoré Allaye hamoinoré héndilla gunáttu basai rakók. Toi onolla beca beci dua gorír, añárár bóin zibár nam Hálima, bafor nam Siddik, Amerika táke. Tóile só báiyain, aijja eggúa dase añárar Ruáinggar bóin óiba aze dase, aijja bóine dase añárar mozolum duk fadde, yían dase boddac gorí nofarí, sóijjo gorí nofarí, 2 lak thiañ dase mozolumolla modot goijjé. Macállah, cúkuriya ó bóin Hálima tuáñre, tuáñr bafor nam Siddik, tuáñr baforé dase beca beci cúkuriya, dua gorí añára. Ebong arekkán hotá hoitó saidde héndilla añárar báiyaintú zodi asé, Aikkafor IDP kemot ziín néki mozolum asé, hítarallá kessú héndilla báfa sinta goródde dekíle, zibá eggúa néki lombor tulí diyé zé Bormá lombor, ei lombor iyór mazé asé onorá kontak gorí, onorá musáhada gorí faribá. Ibár nam óilde Muhámmod Cáker. Amanotoré dase, amanotor dóilla gorí dase buzái dede híba. Cúkuriya, onorá dase bídiyo gán fúrainte foijjonto saiba buli acá gorí, ar bídiyo gán cíyar ó goró. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí aijja 12 tarík, 4 mac, 2020. Hás gorí aijja roibar din. Añárar Aikkaf IDP kemor mazé hás gorí añár nam óilde Muhámmod Cáker. Aikkaf IDP kemor mazé ze gorib fine añára hogái, ítararé zeddúr fari héddur bidecóttu hoi buri loi dite ba Muhámmod Cáker. Hás gorí añárar Indiyattú mastor Nur Kamal báiyor wasida loi, añárar Insaniyot TVr wasida loi, mani Amerikanottú Álima, Álima hoó de eggúa maiyafua, añárar bóin, bafor nam mastor Siddik, Amerikanottú. Hás gorí tañí e gorib ikínolla buli óre ekzonoré 5000, 5000 Bormá riya dibolla buli hoiyé, hás gorí 40 zon 2 lak riya. Hás gorí sai añárar maa bóinaindóre mani dicíle, añárar maa bóinain ki dahá sai, sai te incállah hás gorí ere añára bídiyo sador muúntu aitásé de kiyólla héen hoilé, ze goriboré mani dicíl dito hoiyé, amanotor cis híyanot goré de Cáker íba no, amanotor cisoré amanotot foóñsa de híba Muhámmod Cáker, amanotor cis híyanot goré de bútore no, ziín niki goré Allar waste goré, fetor waste no goré. Saiba ehón 5000, 5000 zon foti foti faiba né, yían 5000, 5000 faiyé niki no fara saiyum. Sai. Dóro. Dóro. Dóri táko ni. Dóro mamu. Dóri táko, dóri táko. Dóro mamu. Dóro mamu. Dóro. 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 Tai nai tong li nga. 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 Dóro, 5000, 5000, 5000, 5000, 5000, 5000. Toi hás gorí añárar IKF IDP kemor mazé, hás gorí Myanmare añárar IKF IDP kemor mazé mozulum fokura siñorotin maa boinain ókkol. Aziya inottú kiccúttu fuain nái, kiccúttu zamai nái, kiccúttu mani baf nái, héndilla maincóre. Yáni hás gorí añárar IKF IDP kemor mazé 400 maincóre. Ezzonor fisé 5000, 5000, 5000 Bormar riya diya giyé. Hás gorí tuáñrar hínti honó 100 tiya unoi de asé né? Tuáñra ekzone, fottí ekzone 5000, 5000 Bormar riya faiyó né? Toi tuáñra iyottú hás gorí zetará 400 maincé mani deccí 5000, 5000 tiya Amerikanottú añárar boinnoye diyé. Hás gorí tañí lekka dua goríba dila ni? Te hás gorí Alima, bafor nam Mastor Sidik, hás gorí tañíye diyé de. Añárar bái Mastor Nur Kamalor wasida loi, IKF IDP kemor mazé Muhammad Shakir báiyor wasida loi. Toi incállah tuáñra zon fise fise 5000 diyé, endilla gorí ore ham goré de Muhammad Shakir báiye ni. Toi tuáñra zin de híkin tuáñra niki tuáñrattú amotto wafes zetará niki diyé tuáñra loda asé né? Asé né? Tuáñra ki tuáñra dóre hoódde no ni? Hé, incállah toi hás gorí ekka dua goríba dila ni. Toi incállah hás gorí añárar incállah ibá óilde Insaniyot TV channel. Beggín gorib fokurar hóbor gorí raké de, ibáye raké de Insaniyot TV channel. So, onora iyottú habos asé, hás gorí sai añára uggwá dua goijjum baki incállah. Toi ya mata hátuma incállah, añára uggwá dua goijjum. Sai kati beggín. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. يا رب العالمين، يا أكرم الأكرمين، يا أجود الأجودين، يا غفور رحيم. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. يا أرحم الراحمين، يا أول الأولين، يا آخر الآخرين، يا أرحم الراحمين، يا ناصر المسلمين، يا راحم المساكين. Ya Allah, hususan gorib gurba fukura, mal akkal begar besahara, hás gorí zedún maiyafuaindóre, ay Allah, Halimar torfóttun, ay Allah, bafor nam óilde Mastor Siddik, ay Allah, Mastor Siddik gossí, Amerikar zominot, ya Allah, hás gorí 2 lak foijjonto, ay Allah, gorib gurba fukura ókkolore zedún de asé, ay Allah, emdad goijjé, fottí emdad tui kobul gorí lo, ya Allah. Allahumma amin. Rahimin, ei sada asé hadiya inore zoriya banai, hás gorí, ay Allah, Mastor Siddik báiyor, ay Allah, deiba dar fua, Amerikar zominor mazé, ay Allah, de asé Mastor Nur Kamal báiyor, Nur Kamal Indiattún. Allah, Indiattún tañr wasitaye zedún IKF IDP kemor mazé emdad ókkol gorér, ay Allah, hás gorí tarár emdad tui Allah kobul gorí lo, ya Allah. Allahumma amin. Mujahadar tui kobul gorí lo, ya Allah. Allahumma amin. Shakir báiyor amanatdarire tui kobul gorí lo, ya Allah. Allahumma amin. Maula, Mastor Nur Kamal báiye zedún IDP kemor mazé emdad nusrot ókkol gorér tañr wasitaye, ay Allah, fottí nusrot re, fottí emdad re, ay Allah, nizor de asé taime taime soil, taime taime de asé tiya foisa, zedún emdad gorér fottí emdad re kobul gorí lo, ya Allah. Allahumma amin. Arhamar Rahimin, ay Allah, Mastor Siddik báiyor de asé zar fua Halima, ya Allah, Amerikar zominottún zedún 2 lak foijjonto, ay Allah, samne endilla emdad goríballa, nusrot goríballa, begar besahara, ay Allah, raiye dóri gorib gurba fukura ókkolore, ay Allah, ze jinis loi, taime aró de asé, en mousum, ze mousum mazé de asé, Maula, ei bairas biyaram loi, Allah, hás gorí de asé, zedún bazar wagera de asé, beggín mongo óiye, Allah, en taim mazé zedún de asé, goromor mousumot, ay Allah, uottún de asé, zor tolottún gorom, ei sokolor mazé, ze añár boin de asé, Halima, Mastor Siddik báiyor de asé, zar fua, Huzur Akram sallallahu alaihi wasallam, amma jan, ay Allah, hás gorí, ay Allah, Rosulor ze uggwá daima, Allah, dud hábai de Halimar nam loi baijja, ay Allah, hás gorí, ei Halimar tamam mal ma hub beci borkot de, ya Allah. Allahumma amin. Borkot de, ya Allah. Halimar denda hottún banda hottún nur de, ya Allah. Mata hottún nur de, ya Allah. Ay Allah, Halimar tamam ducmonottún tui hefazot ata forma. Halimar tamam, ay Allah, jaiz tamannare fura gorí de, ya Allah. Halimar de asé, ay Allah, matar uottún, tengor tolottún, denda hottún, banda hottún, ay Allah, firistar gard di tamam musibotottún tui hefazot ata forma. Allahumma amin. Bairas biyaram soler, ei biyaramottún, ei hadiya inore zoriya banai, ay Allah, 2 lokko tiya inore de asé zoriya banai, tamam musibotottún tui reháyi ata forma, ya Allah. Allahumma amin. Asmani gozob, zominor gozob, bibinno dhoronor hadisa, tamam waba biyaramottún, Umoror zomanate ei waba biyaram ibá óil. Ai Allah, Amerikar zominor mazé ze uggwá tuáñr bondi, ai Allah, Halima hoódde, Rosulor rozaima, ai Allah, e Halimar de asé tamam musibot, góror mazé zedún femili ókkol asé, ai Allah, e vairas biyaram, taun biyaram, e waba biyaramottún hefazot ata formai, ya Allah. Samni indilla nusrot, ai Allah, gaibor torfóttun, ai Allah, beci beci modot dibar tui toufik de, ya Allah. Maiyafuar de asé kodom ba kodom rahmot mabzul forma. Halimar de asé, ai Allah, hát ba hát rahmot mabzul forma, ya Allah. يا رب العالمين، يا أكرم الأكرمين، يا أجود الأجودين، ya Allah. Arkanor gorib gurba fukara, solafira gorit no faredde obostát Halima tuáñr bondiye zendilla uggwá maiyafua, ai Allah, ze emdad ín gorir, samniye indilla, ai Allah, Nur Kamal báiyor de asé wasita ye, tañr de asé, ai Allah, tañr loi azan taalluk raikké, samniye ainda e maiyafua ibáye Arkanor IDP kemp mazé emdad goríballai, tañr loi de asé, tañre wasita banai, ai Allah, Halimar tamam ke tamam, ai Allah, mal asé, doulot, fosol diyan, fottek jinisor mazé hób beci borkot de, ya Allah. Halimar fottek gamor bútore tui kobul gorí lo, Maula. Allahumma amin. Summa amin. Ya Allah, Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhur sodka sáte kobul gorí lo, ya Allah. Allahumma amin. Khadijatul Kubra beci sakawat wala accíl. Ai Allah, Halima, ai Allah, Mastor Siddik báiyor de asé, zi, e Halime ze sakawat goilló, ze de asé hadiya gín dilo, ín beggín Hazrot Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam bibi, ai Allah, Khadijatul Kubra rodiyallahu anhar sodkar loge kobul gorí lo, Maula. Allahumma amin. Amin. Summa amin. وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. Incállah, hás gorí onora zindigi faiyó de ekká dua goríba de ni. Toi incállah sai, añára mani de si, doda kuli sai, aiyó, tuáñra aiyó. Dadar gín te dole zogói. Zo, doda gín kuli do. Zo. Zo. Zo, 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 ekká dua goijjó ni? Beggúne dua goijjó. Aiyó. Aiyó.